Assalamu alaikum, keén asó onará? Alhamdulillah, añáre íba Allaye bála raikké. Aziya onarár muúntu binná ekkán bicí ferecanir hóbor loiyóre aiccí, yían ki hoilé Bangladecór ze eggúa Prime Minister accíl, Begom Háleda Ziya, yá eggúa aziya binná sówa baze entehal óigiyoi Dhakar ekkán hospitalor mazé. Onorá toó hoói faró Háleda Ziya hoóde yá eggúa kintú Bangladecór eggúa Prime Minister accíl, ar Prime Minister accíl dé zennúa kintú Prime Ministeror toktó yíanor mazé tin motto foijjonto accíl. Onorá yó hoói faró yá eggúa BNPr eggúa chairperson accíl, yáni Bangladesh Nationalities Party ze eggúa accíl íbar chairperson ó accíl. Tóile ehón yá eggúar umor 80 bosóror mazé duniyaittú gilgói dé yá. Onorá yó hoói faró dé yiánttu ek mac age lótiyoré yá eggúa kintú biyaram loiyóre duk far. Éi lótiyoré kintú yá eggúare Dhakar ekkán mochúr hospitalor mazé bótti goijjíl. Éi bótti gorár mazé, dabai ocúd gorár mazé, tóile aziya 30 Dhisembor 2025, binná 6ta baze yá eggúar foran gilgói dé yá. Yián ekkán bicí ocántir hotá, kiyólla hoilé, zeén néki añárár ze hodún Ruáingga manúic asé, ítarattú kintú becbák maincóttu Háleda Ziyar uore eggúa kintú aladá mikká ador accíl. Háleda Ziyar uore kintú aladá eggúa acá accíl Ruáingga maincóttu. But Allar hókum ziyán asé yíanoré toó añára insáne honó ottór mazé koros gorí nofaríyum. Allaye cáyed ar dhoilla kéyal goijjé. Tóile onorá e mochúr lidar ibálla bóliyoré ze zettóran faró ettóran dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorá aññí eré ze hodún bídiyo tulír, íinú de Facebookottú failé, Facebookor mazé tulír bóliyoré onorá meherbanir sáñte nobuzíba. E bídiyo iín ódode YouTubeottú tulír. Facebookor mazé ódode peicor nam zeilla, YouTubeottú ódode cenelor nam éilla.